Dakkel unay iti pagyamana kakabsat, ipagtultuloy ko support tayo dito YouTube channel ko, Ilocano Melody Official.
kaya't nga ikan naranyag masakbayan dang amin pagrepengan dati pagsagana agkay susaan magatadan iduna pilit na nga induren panawang pamilyana imutang ti kwarta uray 5-6 ako na dadap mulaeng makaabot usa rin na sakripisyo isumbat arapaata manglaban kinakurapay di panagbiyaga sakripisyo iliw segat inamarina pilit alinabanan na kamasakbayan sa ganaan na luwanat pagarimayan ta pamilya na inapanawan ngem nagpanuray ken kuana itigker ti kaunggan prinsipyo panagbiag ti na nagsamakedan tagnulaeng sa ganaan na masangwanan naglabas panawen tawen di na puputan trabaho jay abroad nalpasen anamin pinsan anak ken asawa na nagsalimet-met dangamin ket di una dira paagda natungpal amin
madanon ti panaginana. Pamilya nga napanawan, ti panunot ti maiyaw awan. Ngem no madanon ti sweldo, naragsak at tadamay pawid ko. Bayan ti pamilya na urnos kenapnuan ragsa. Uray no pinadi penak sa balianasyon anapanak. Akulaeng kada kayo rigrigat ko ket itura. Ket maturpus kunton trabaho ket agudon ragsak tuing marikna tamakaden na kunti pamilya. Uray nurigat nagpasarak di daang mo nakaurnungak masakbayan ti pamilya itan na isagalaan. Napukaw metten tuy ragsak, puso tinasugat, taawanen ni ayat nagbanagak adag sanggasat. Nagkarika idi kanyak asisyakla ti patpat kem, ngim naglabas ti panawen, nagbaliw kametten ita saranay kuni sa naulpit kabiyak ko tinrarem mo daytoy puso, linaksit nakit awan mabalin ko. Agip turak no iso diragsak mo, daytoy ngay naramit mo lak amem tumet ubiyak ko. Apay kastoy ni ayat inpaidam nakaman kanya, ngem awan maaramidak kastalaeng nigasat liday ti inak naragpat. Naulpit kabiyak ko tinrarem mo daytoy puso, linaksid nakit awan mabalin ko. Ang ipturak no iso diragsak mo, daytoy ngay naramit mo lak amem tumet ubiyak ko.
naslagabulan. Rugso to'y rignata, di ta na tetelan, panaglantit dua abibig ng ted ayan, ayan. Ammom kadi, no agmay may saa, tumpuan isen kanya. Kasla marik-rik na, kudot mo ken kusila, amang riing tuwirik na. No adda kala ko ma, dito'y simpay ko nga agit ida. Punuwek agit day tabagin, ibalot ka tuy tatakyan. Ket di ka nurupatan, at papastang agdanggan ken ayat. Turay kuman, apagdarikmat, no pusutan timapnek ken ragsak. Malagip mo kadi, day di ka rin karita, iti sirok tinaslag abulan. Rugso to'y riknata, di ta na tetelan, panaglantit dua abibig ng ted ayan, ayan. Ammom kadi, no agmay may saak, tumpuan isen kanya. Kasla marik-rik na, kudot mo ken kusina, amang riing tuwirik na. No adda kala ko ma, dito'y sibay ko nga agit ida. Punwet agad day tabagim, ibalot ka tuy tatakyan. Ket di ka nurupatan, at papastang agdanggan ken ayat. Turay kuman, apagdarikmat, no pusutan timapnek ken ragsak. No adda kala ko ma, dito'y sibay ko nga agit ida. Punwek agad day tabagim, ibalot ka tuy tatakyan. Ket di ka nurupatan, agpapastang agdanggan ken ayat. Turay kuman, apagdarikmat, no pusutan timapnek ken ragsak. No adda kala ko ma, dito'y sibay ko nga agit ida. Punwek agad day tabagim, ibalot ka tuy tatakyan. Ket di ka nurupatan, agpapastang agdanggan ken ayat.
kaskari nga inuwaksin. Ayan, ayat ka na unday at tawid. No among lako man nagtutuog doirik na gapuken ka. No nakita ko man panagkuken ka. Baka mas gusto emon at sikan timang rig na sinagabay. No among lako man nagtutuog doirik na gapuken ka. No nakita ko man panagkuken ka. Baka mas gusto emon at sikan timang rig na sinagabay. Baka mas gusto emon at sikan timang rig na sinagabay. Gapu kinarigat keting ka umadayo tapno mang teged para iti pamilya pumanam ka iti nakaiya na kang adaga gapu ti ambisyon ngarong mang ay kaputi kaadam adayo alugar ket matulungan ti pagilian tayo dulyar ket sumangpet papagnangin ti ili dayta sakripisyong di magatadan sikaket banwan di barua panawen agtamet kami ken ka iti kinatured mo sadyay adayo alugar inka makisangal tapno nagbalay iti panagbiyan. Kaputi kaadam adayo alugar ket matutulungan ti pagilian tayo tulyar ket sumangpet papagnangin ti ili dayta sakripisyo di magatadan sikaket banwan ti barua panawen agtamet kami ken ka iti kinatured mo sadyay adayo alugar inka makisangan tapno nagbalay iti panagbiyan.
payen maimasen jak makaid na linaon ka daytoy isip panagadal ko ay jak payen maiyuno agtatapaw akan ngayon panunot ko awalan nakaway mangiturong daytoy puso gutok na ang kakamakam ubiyag ko Pagkabinig sakit ipalat amot udod na panagadal ko ay jak payen maiyuno agtatapaw akan ngayon panunot ko awalan nakaway mangiturong daytoy puso gutok na ang kakamakam ubiyag ko gutok na ang kakamakam ubiyag ko. Among masigang nagdaudan ririti nagbaetan among madyak tumarami ipababasong mo kanya
alimamis kameten aduti na malbaliwan uraen yaside kuta den na aturan kan ni ayan-ayan lipaten tan dagiti naglabas baliwan tan ilen kendamsa amang suga riknang ken riknang nagriyo tadakkel abito panangipapangko makulkulaapan lat ilem tuy puso kaput nalaus apanagayat ko amang sugat rignang ken rignang amang sugat rignang ken rignang amang sugat rignang ken rignang
suyudan nagtisuray. Uray may sa awan tinumpal mo, inuulbot natin kain sa sao. Uray may sa awan tinumpal mo, inuulbot natin kain sa sao. Sanak itan pabasulen, maapay tas tuy ibanat mo. Awanen ti mabalin ko, taadan sa balik ngagi ko tuy puso. Sidiren ket di na kumamen babaluen, di ko man naruko puso ken nakem dataket datang ingat tungkal tanem tauray siya tay inga pinanawan naunday nga tiyempo inaken ka panagururay limanyan tasyak sa mantay piman tasimang pet ka sa balit simang bayan. Sidiren ket di na kumamen babaluen, di ko man naruko puso ken nakem dataket datang ingat tungkal tanem. Sanak itan pabasulen, maapay kas tuy ibanat mo. Awanen ti mabalin ko, taadan sa bali ngagi ko tuy puso.
Adi nairanta naging nasdeg rik nata adwa kinalibnos mo mabuybuya nga isip ng kayaw to'y rik na Jak ini ba agpadpadata sikalat adda to'y parparmata hindi aldaw nga agkuy-kuyog ta Jak pulos maawatan to'y rikna ading ay ayaten ka manong kastak metken ka tungpal biyak paten-patekta jak tupulos maumat namnamait dayta panagkalaysa isun pisang wenta ading ay ayaten ka manong kastak metken ka tungpal biyak paten-patekta jak tupulos mauman namnamait dayta panagkalaysa isun pisang wenta Jak ini ba agpadpadata sikalat adda to'y parparmata di aldaw nga agkuy-kuyog ta Jak pulos maawatan to'y rikna ading ay ayaten ka manong kastak metken ka tungpal biyak paten-patekta jak tupulos mauman namnamait dayta panagkalaysa isun pisang wenta ading ay ayaten ka manong kastak metken ka tungpal biyak paten-patekta jak tupulos mauman namnamait dayta panagkalaysa isun pisang wenta ading ay ayaten ka manong kastak metken ka tungpal biyak paten-patekta jak tupulos mauman namnamait dayta panagkalaysa isun pisang wenta jak tupulos mauman namnamait dayta panagkalaysa isun pisang wenta tulungay ayaten ka namnamait dayta agpinatekta sadot bumangon ka kita eman ti aglawlaw siksikalat na kaidan ay nakakumot kapailan nurket di bimangon kan itar
Arayamon tanagiddaam ayat mula makadanong kan jay dulang nga inkapanganan kalpasan anabsugkan nanganam panawam laptan di kapayen nga agpalpan deretso katika aruban saan apal sotoy paliw ko no sino paytay sadot a tao saan na mapnek sang bandehado agbirok pay na imas nga idasar mo hoy sadot agriin kan dakes kan no di ka agbalaw iyorno sumunta masak bayam lumakay kan arutay-rutay hoy sadot agtrabaho ka no kayat mo amangan ka lalo no adapay panggep mo asumapol kasing kunganay mo hoy sadot adapay namnamam nulaket di aggaget kan watwate mong dakalatakyag mo unate mong taur-urat mo hoy sadot bumangon